Indulgentiam, absolutionem, remissionem omnium peccatorum vestrorum, spatium verae fructuosae paenitentiae, cor semper paenitens, et emendationem vitae, gratiam et consolationem Sancti Spiritus, et finalem perseverantiam in bonis operibus, tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper.